Bonjour amateurs d'informatique, aujourd'hui petit unboxing de ce petit clavier que j'ai acheté sur Amazon. Donc ici nous avons le clavier, nous allons l'ouvrir. Voici le clavier. Et ce clavier-là, il est en USB-C et c'est un 60%. Ça va aller super bien pour l'autre PC qui est juste à côté ici. Et là, c'est un clavier USB-C, fait qu'il y a le fil qui vient avec. Mais c'est pas celui-là qu'on va prendre nous autres. Nous, on va prendre ce fil-là à côté. C'est un fil qui est entorsable.